Philippi bung 3 chang 8. Ahi, tah mong mong in ka Pakai Christa Jesu hetna phat jeh chun, abonchan hahkapna bou kagel jing jeng e. Ama jal a chu ima jouse hahkapna kathoh ahi. Chule Christa chu phatchomna a kanei theina dinga, hichu eh tobanga kagel ahitai. Chang 9. Ama a chu keima eikimudoh a, danthu a kona hidoh keima chonphatna chu neilouva, Christa a tahsan vanga, tahsanna a kona hidoh, Pathen a kona chonphat joh chu kanei a. Chang 10. Chutia chu ama le athokitna thilbol theina thahat chu kahet thei a, athohgimna ho chu kikoppi a kahi a, chule ama thi toh kithakhat a kahidoh thei a. 11. Ijemtia athi a kona athokitna chu kachan khah theina dinga kati ahi.